Jinu pen ta chinglitpik dei. Anta min kachinglit ke jinu a-ik pensi kachinglit don atum. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel si nangtum subscribe kelang pusi Sarongber Media pu along subscribe ik tha don atum. Lalo jo non abangke, non along viral det, Jinu Vlog pen chinglitpik a-video. Lalo, amat lasi alangli abang chipulo Jinu Vlog akehai abang. Neli pen chinglitpik ma pu chipulo. Ahok lo ong Jinu. Nangli pen chinglit koi, nangli ik ason lo. Jinu a-ik. Lalo. Lapen nanglitum aphan Jinu a-ik aphan nangpaklang ikpo don atum. Jinu a-ik aphan chinine lang pute labangso video along nanglitum nanglangdun thordun. Anpai Jinu a-ik aphan chinipo nanglitum. Non neli nangthan ikpo, Jinu Vlogs pu abangke vlog si kaselam lam. Jinu a-ik abangke album si bonai nailo don atum. Lasi alangli Jinu a-ik abangke actor iklo, lapen Jinu Vlogs abangke Jinu masi dothotlo, lalo. Ahut pen ke Jinu aphan ta a-ik tin kok kechilo ne ta kecheng ko ke, lalo don atum. Lasi nanglitum aphan nangpa-clear le he. Ahut pen ke Jinu abang avedet mo ke Jinu a-ik si vlog ta kedo dolo don atum. Lalo a-ik aphan si ahut pen ne pado do vlog ta. Lapen a-ik avedet mo ke album ta Jinu aphan si kapaso tingting. Chinglitpik latum, korte te chinghonpik latum e. Don atum. Jinu a-ik pen Jinu ke chinghonpik an. Don atum. Lasi kachinghon pulote lason nangji. Lalo. Lasi non abangke Jinu a-ik video non neli alomso reels nangpaklang ikpo don atum. Lasi non lang iknon. Nangphan pu-an ne nangchinghonji chomri chota. Matha manghu nangji. Nangchethe alar bangso pirthe pen la ne chethe si. Aphrang ponve. La don atum, langmesen dei. Jinu a-ik lahenlo, chinilo bumpare don atum nanglitum ta. Lapen dothulang don atum. Jinu Vlog pen chinglitpik. A-ik pen ta chinglitpik anlo. Lasi non labangso video ta nangtum aphan nangpaklang ponpo, lasi non lang iknon lata. Finally guys, Jinu Vlogs dak si do. Oi, pung lang thai ko, Jinu Vlogs akhai. Alangli, nanglang thai ko, nang ba. Alangli lake, oh, Jinu Vlogs, chinglitpik. King of hai. Chinglitpik, chinglitpik, guys. Kosonlo don atum. A-ik pen ta chinglitpik. Jinu pen ta chinglitpik dei. Anta min kachinglit ke Jinu a-ik pensi kachinglit don atum. Lalo. Lasi non abangke Jinu Vlogs aphan le nangpaklang ponpo non abangke. Lasi Jinu Vlogs a-video lang iknon dei ho don atum. Jinu Vlogs abangke silver play button long alo. Lalo te Jinu Vlog le. Lapen Jinu a-ik abangke longpo, hala abangke mo silver play button le kelongji kali don atum. Golden play button si Jinu Vlog a-ik abangke cherai tang. Lasi alangliphan ta support dun tha, Jinu a-ik aphan ta, alangli video shooting thekpik, album shooting thekpik. Lasi lahan ta support dun nang Jinu a-ik aphan ta don atum, la Jinu aphan chot kali hu, abong aphan chot kali. Jinu a-ik aphan ta support dun nang don atum. Lasi hala golden play button palongji aphan nanglitum Jinu a-ik aphan ta support dun ik tha. Dei don atum lalo. Confuse helo ke di don atum nanglitum. Neli non ruithu lethot lethot lo ho. Jinu Vlogs abangke vlogs kaselam abang lo don atum. Lapen Jinu a-ik abangke album mate video ka-shooting abang lo. Lalo te Jinu a-ik lo don atum. Lasi nanglitum confuse adhai si avelo. Alangli abangke Jinu Vlogs abangke vlog kaselam. Lapen alangli Jinu a-ik abangke album mate video ka-shooting lahenlo dei don atum. Jinu a-ik ke. Ahokpet abangke Jinu a-ik ta kali don atum dei. Lasi neli just entertainment kapachelai chot don atum lalo. Lasi Jinu a-ik ke non amat ke done ave ne neli ta chinine lang, mo lasi next update mo nangpaklang ponpo ahokpet a Jinu a-ik abangke do ma ave ma. Lalo don atum. Lasi labangso video nanglitum funny hoi type do pulote like, subscribe, share ik tha don atum. Lapen kardom lo dei ho.